It's time for a ride. Yeah, boy. Und es ist endlich mal Zeit für einen Vlog. Es tut mir mega leid, dass es so lang gegangen ist. Ich bereue es mega, dass wir halt nicht mehr zusammen können hängen. Aber heute bin ich da, heute gibt es einen Vlog. Und heute treffe ich mich mit meinem besten Kollegen in der Tankstelle, wo wir uns immer treffen. Ich hoffe, ihr habt Spaß. One, two, one, two, one, two. Meine Homeboy, do you copy? Copy that, loud and clear. Swiss Biker in the house! There might be something outside your window, but you just Sieht nicht so aus. Never know. Double Could be X. something right past the turnpike gates, but you'll just Meine Homeboy! Never know. If my velocity starts to make you sweat, then just don't let go. And if the heaven ain't got a vacancy, then we just get up and go. Ladies and gentlemen, truth is now acceptable. Fame is now injectable. Process of progress. This core is critical. Faith is unavailable. Life become incredible. Now, please understand that I can't slow down. I won't be waiting for you. I can't stop now because I'm dancing. This planet's ours to defend. Ain't got no time to pretend. Don't fuck around. This is our last. My velocity starts to make you sweat, then just don't let go. 'Cause the emergency room got no vacancy. And we just get up and go. Who they want you to be, who they want you to see. Kill the party with me and never go home. Who they want you to be, who they want you to see. Just leave the party with me and never go home. Natürlich müssten wir auch anhalten für eine wunderschöne Drohnenaufnahme. Und für die Leute, die es noch nicht wissen, Zero Moto, Swiss Biker und ich haben eine Firma gegründet, die Blacklisted heisst. Unbedingt reingehen schauen. Schnell heimfahren, es ist sehr kalt geworden. Meine Homeboy, willst du wissen, wie man eine hardcore geile Drohnenaufnahme macht? Man nimmt eine GoPro und Face now presentable, young and so ingestible, sterile and collectible, safe, and I can't stand it. This is a letter, my word is the beretta, the sound of my vendetta against the ones that plan it. Velocity starts to make you sweat, then just don't let go. 'Cause the emergency room got no vacancy. Tell me, who do you trust? Do you trust? And we just get up and go. Who they want you to be? Who they want you to see? Kill I'm coming, I'm coming. Never go home. Who they want you to be? Who they want you to see? Just leave the party with me and never go home. You keep eternity, give us the radio. Deploy the battery, we're taking back control. Engage the energy, light up the effigy. No chance to take it slow, but now sure you know, no. Get up and go. Who they want you to be, who they want you to see. Kill the party with me and never go home. Who they want you to be, who they want you to see. Just leave the party with me and never go home. Are we still having fun? Are you holding the gun? Take the Man kennt den Epic Sound. Got nothing to lose, you got nothing to say, and we're leaving today. We'll never. I think I better go now. I think I Wir haben es endlich mal geschafft. Zu einer Tankstelle. Irgendwo bei, nicht Landquart, aber sehr in der Nähe von Chur. Die Batterien von der GoPro haben Tschüss gesagt, wegen der Kälte. Darum haben wir nicht mehr können mehr vloggen. Aber es war schön gewesen. Es war nicht schlecht gewesen. Hier oben haben wir etwa um die minus 5, minus 2 Grad gehabt. Und es war ein bisschen kalt gewesen. Aber jetzt ist da wirklich picobello. Ich weiß nicht mehr, ich weiß wirklich nicht, mit was soll ich schon aufnehmen. Eigentlich ist das die letzte Kamera, die ich habe. Meine Homeboy, willst du etwas sagen? Tschüss zusammen, hat mich gefreut.